Tuɣalin n Lmasiḥ. D imeslayen daymen i d-ittuɣalen gar yimdanen, d akken ad d-yas wass anda Lmasiḥ ad d-yuɣal. Aṭas yumnen s wannect-agi. D acu, aṭas ur ten-ttṛaju ara. Aṭas nwan d imeslayen kan, d akken ahat ur d-iḍerru wara. Neɣ aṭas yenwan d akken ayagi d tikellax, ayagi ulac deg-s. Aṭas yenwan d akken ayagi-nni amzun c'est une tradition kan. Or que d imeslayen n Lmasiḥ. Yenna d akken ad ruḥeɣ ad awen-heggiɣ imukan ɣer Baba. D ayen yesɛan azal. Anda neẓra d akken c'est de génération en génération ttɛeddayent. Anda mazal ur d-yuɣal ara. Mazal ur d-iruḥ ara i wakken ad aɣ-yawi ar ubabat. Armi ula d Buṭrus yellan d anelmad n Lmasiḥ, llan ttaḍsan fell-asen yemdanen deg zzman-is. Qqaren-as: "Anda llat win akken i ken-iweɛden? Anda llat win akken i d-qqaren d Lmasiḥ? Win akken i d-tennam ad d-yuɣal?" Rasul Bulus, deg tebrat-is i Titus, ixef wis 2, taseddart tis 13, yenna: "Akka ihi ara nerju s lferḥ n wass i nessaram ideg ara d-tban tmannagt n Yillu-nneɣ ameqqran, amsellek-nneɣ Ɛisa Lmasiḥ." Yella usirem. Asirem-agi yella deg-s lferḥ. Lferḥ-agi-nni isers-it-id Sidi Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Ay atmaten, a tisetmatin, Sidi Ṛebbi yebɣa-yaɣ ad namen s tuɣalin-agi, d akken mačči d akken-nneɣ. Rasul Bulus yefka-d une évidence. Nek teẓram amek ara neɛlem belli Lmasiḥ ad d-yuɣal? Nek axaṭer yusa-d tikkelt tazwara. Même tisin n tagla-s tamenzut. Sidi Ṛebbi yewɛed deg Lɛehd Aqdim d akken ad d-yuɣal Lmasiḥ. Aṭas ur numin ara. Aṭas yenwan d akellex i yettkellix. Dɣa yusa-d Lmasiḥ. Iɣleb cciṭan. Ass-agi, ma yuɣal-d, i wakken ad t-ikkes, i wakken ur yettili wara i lebda, xaṭer ihegga-yaɣ imukan anda ara nili. Amen d akken Lmasiḥ ad d-yuɣal. Ad k-yawi anda tella lehna, anda yella lferḥ, anda tella lebda, u ad tiliḍ ɣer tama n Baba Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit ɣer tikkelt nniḍen.